Todo inicio tiene un fin, es la premisa marcada, favorita de la parca cuando anuncia su llegada. Pero no todas las cosas tienen un sino presente. Hay algunas excepciones, obras que son para siempre. Historias que dejan huella, en la memoria eminentes. La saga de las estrellas sin duda sigue vigente. Pensando la muerte está en entrar a esa franquicia. Su talento es requerido y también su gran pericia. Muchos de los fans no saben que la parca hizo audición para salir en reparto, aunque no le den mención. En Star Wars la huesuda pidió un papel principal, aunque fue muy testaruda, como extra quedó al final. De su talento dio gala desde primeras escenas, matando a varios rebeldes con Vader de su mecenas. Finó a dos buenos granjeros en las dunas de Tatooine, y en un pasillo lejano a Obi-Wan marcó el fin. Miles de voces callaron al explotar Alderaan, y en el halcón milenario dijeron: ¿en dónde están? En un enorme pantano, continuando con la oda, la muerte frotó sus manos y ahí se esfumó con Yoda. En el retorno del Jedi, para seguir el festín, en una hoguera de reyes mostró respeto a Anakin. Y llegaron las precuelas, la muerte firmó contrato. Muchas personas gritaron: a ese Gungan yo lo mato. En una épica batalla entre el duelo de la fe, dos guerreros sucumbieron, al menos eso pensé. Y la muerte, como veis, de Palpatine fue desfile. Orden 66 y a los Jedi matarín. A Leia ya dejó viuda, su afrenta causó gran dolo, y en una escena muy cruda le dio su trato a Han Solo. No conforme con sus roles en el hilo documental, a varios de los actores sin dudarlo les dio cráneo. Ya se llevó a Alec Guinness, también a Christopher Lee. Kenny Baker, no te olvides, ¿habrá alguno que omití? La muerte tocó a la puerta, de Carrie llegó el momento, y los fieles de la saga gritaron con llanto abierto. Ya se llevó varias vidas, se percató en su recuento. Buen trabajo hizo la parca, ya piensa pedir aumento. Con la estrella de la muerte, se dijo muy indignada: pese a que lleva mi nombre, de regalías no veo nada. Y con grandes aspavientos al creador Lucas le pide varios miles de dactarios antes de que se le olvide. A mí no me des tus quejas, calaca de las estrellas. Disney compró los derechos, no me vengas con querellas.